ХӀара фикъхӀ жайна ду вай шафиӀи мазхӀабехь долуш, къаьсттина вай цӀахь Ӏилма Ӏамочарна массарна девзаш а, доьшуш а долуш. Иштта Ӏилма Ӏамош боцчарна а цхьаьна шен цӀарца девзаш долуш, маьхьалш олуш долу жайна ду хӀара. Кху жайни чуьра цхьана могӀанаш ойлане ваьккхинера со. Ламаз эцар дуьйцуш кху жайни тӀехь боху: وحذفت دعاء الأعضاء. Вайна юкъахь цхьаболчара лелош долу ламаз оьцучу хенахь хӀора меже юьллуш олуш деш долу доӀанаш дӀадаьхна хьуна имам Нававис шен жайни чуьра. المذكور في المحرر, оцу Мухьаррар олучу жайни чохь далийна долу. ХӀара Мухьаррар олу жайна вай шафиӀи мазхӀабехь воккха имам лоруш волу имам РафиӀис яздина ду. Ткъа иштта вай мазхӀабехь воккха имам лоруш волу имам Нававис деша а, мутаӀелиман дагахь Ӏамо атта хилийта, ца хилча а мегар ду аьлла шена хетарг цу юкъара дӀа а доккхуш, и жайна дац дина, Минхьаж аьлла цӀе тиллина жайна дина. Цу шен Минхьаж олучу жайни чохь ца далийна цо и доӀанаш. ХӀокху Мухьаррар олучу жайни чохь уьш доллушехь боху кхо. ТӀаккха цул тӀаьхьа и доӀанаш охьа а дагардина, цо шен жайни чохь уьш ца даладар, цо уьш дӀадахар бахьана дуьйцу кхо. ХӀунда даьхнера цо уьш шен жайни чуьра дӀа? إذ لا أصل له, церан бух боцун дела. Цхьа а бух болуш дацара и доӀанаш. ТӀаккха жайни чохь цаьрга эрна меттиг хӀунда лоцуьйтур яра дӀа? Цундела дӀадаьхнера цо уьш. كذا قال, цо ша аьллера-кх иштта, цу имам Нававис. في الروضة وشرح المهذب, хӀокху шина шен жайни чохь. Ай, цунах лууш дерг хӀун ду? Церан цхьа а бух бацара бохучух. لم يجئ فيه شيء عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. Пайхамарера цу хьокъехь деана цхьа а хӀума дац. Цо ша уьш лелийна аьлла а, я леладе аьлла а. كما قال في الأذكار والتنقيح, оцу шина жайни чохь цо и ма-аллара. Ткъа والرافعي قال, имам РафиӀис аьлла, кхо жима кӀедо аьлла, и доӀанаш шен жайни чохь схьадалийна волу имам РафиӀис хӀун аьлла церан хьокъехь? ورد به الأثر عن السلف الصالحين. Хьалха дӀабахана болчу дикачу нахера деана ду уьш. И бохург хӀун дара? Пайхамарера деана-м дац уьш, цо лелийна аьлла, я цо леладе аьлла. Хьалха дӀабахана болчу дикачу наха лелийна аьлла деана ду-кх уьш. ТӀаккха цу тӀе а тевжина, лело мегар ду ала гӀерта иза. Амма хӀара маьхьалш яздина волу имам Махьалли цу шиннена а реза вац. Кхо боху: وفاتهما, и шиъ тӀе ца кхиъна-кх. Цу шиннена ца девзина-кх, أنه روى عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم, пайхамарера деана хилар и доӀанаш, من طرق في تاريخ ابن حبان وغيره. Бес-бесара некъашкахула Ибн Хьиббани Тарих олучу жайнахь а, иштта кхидолу жайнашкахь а уьш даьхкина хилар, وإن كانت ضعيفة, и даьхкинарш даӀиф далахь а, и даьхкина долу хьадисаш бух боцуш далахь а, даьхкина дан ма ду уьш, боху цо. للعمل بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال. Еза Ӏамалшкахь цу даӀиф хьадисан тӀетевжина Ӏамал ян мегаш хиларна тӀе а доьгӀна, вайн лело мегар долуш ма ду уьш, ала гӀерта иза. Ткъа еза Ӏамалшкахь даӀиф хьадисан тӀетовжа мегар ду аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха. Амма цуьнан шен бехкамаш бу. Вай мазхӀабехь имам лоруш волу имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис ма-дийццара. Делахь вай я цунах дерг дийца ца гӀерта. Вайна тидам байта лууш цхьа ши меттиг яра. Хьалхарниг. Вайна юкъахь лела и доӀанаш, ламаз оьцуш, хӀора меже юьллуш лелош долу доӀанаш, уьш бух болуш дац. Суннатехь дац уьш. Ахь аьлча, хьо ваххабист хуьлу, хьо боьха стаг хуьлу, хьо телхина стаг хуьлу. Ткъа имам Нававис бохург: «إذ لا أصل له», цхьа а бух бац церан. Цхьа а бух бац цу доӀанашийн, имам Нававис аьлча, кху къамелан реза воцуш волу имам Махьаллис хӀун боху хьажахь. Имам Махьаллис ца элира-кх, и ваххабист ву, я и галваьлла стаг ву, я и телхина стаг ву. Мелхо имам Махьаллис и цо аьлларг а схьа а далийна, ша реза воцуш долу къамел и доллушехь, шена ца дезаш долу къамел и доллушехь, цо бохург а къайла а ца кхоьхьуш схьа а далийна, хӀунда аьлча Ӏилман аманат дара иза. ХӀара дин цхьанне киснар дац. Делан дин ду хӀара. Цундела хӀораммо дерг ша ма-дарра дӀадийца дезаш. Дерг ша ма-дарра билгалдаккха дезаш. Цу Ӏилман аманат ду лардан дезаш. И аманат лардеш имам Махьаллис, ша къобалдеш хӀара къамел доццушехь, ша кху къамелан реза а воццушехь, цу имам Нававис аьлларг ша ма-дарра схьа а далийна, цул тӀаьхьа и боьха стаг ву, я и ваххабист ву ца бохуш, я цуьнан тӀе цӀераш ца кхуллуш, шен дерг охьадиллира-кх. ХӀара бу шен некъ. Шена девзарг хӀара ду кху хьокъехь. ХӀара ду шен Ӏилма аьлла. Иштта хила дезара мутаӀеллиман гӀиллакх. ТӀаккха шолгӀа, кхин цхьа кхетам лела вайн юкъахь. Ахьа цхьана жайнахь долу хӀума я цхьана Ӏелам стага аьлларг, и бух болуш дац, я нийса дац аьлча, ва хьуна хуург хууш ца хилла и жайна яздинчун. Хьоьгахь долу Ӏилма дацара цу Ӏелам стагехь, олу. ТӀаккха хӀинца имам Махьаллига али вай: хьуна хуург хууш вацара хӀара имам Навави, хӀара имам РафиӀи. И шиъ ма вара кху вай ШафиӀи мазхӀабехь ши шайх, ши имам, уггар хьалхара ши Ӏелам стаг. Цу шинний цхьана хӀуманна тӀехь барт хилча, кхидӀа мазхӀаб цу шимма аьллачунна тӀе а тевжаш, цу шинний къовсам боьжча, кхидӀа мазхӀабехь къовсам дӀа а боьдуш, оццул кху вай мазхӀабан хьалхара ши стаг волу имам Навави, имам РафиӀис аьллачун Шен Ӏилманца, шен кхетамца, шена девзачуьнца ша реза ца хилча, имам Махьаллис билгалдаьккхи-кх иза. И бохург ма дацара, имам Махьалли цу шиннал а Ӏилман лакхара ву бохург ма дацара иза. Я иза цу имам Махьаллис ша а ма ца бохура, цуьнан ша я хета а ма ца хетара. Я и бохург ма дацара, кху имам Махьаллин хуург хууш ца хилла и шиъ бохург а ма дацара иза. Делахь Ӏилман некъ иштта бу. Хьалхарниг гӀалат ваьллехь, тӀаьхьа тӀевогӀучо и гӀалат нисдеш. ТӀаккха кхузахь ала тарло, имам Махьаллица хьо муха тарло ахь аьлла. Имам Махьаллис олуш дерг, айхьа олучуьнца муха дусту ахь аьлла. Цхьана жайнахь дерг я цхьана Ӏелам стаг бохург, и нийса дац, я и бух болуш дац олуш хенахь, вай ма дац и ваьшкара олуш. ХӀара имам Махьалличо санна, я хӀара имам Нававичо санна, я имам РафиӀис, иштта хӀара санна болчу Ӏелам наха, баккхий имамаш, хӀара нийса дац аьллачуьра схьа а оьций, и цара бохург ма ду вай дӀаолуш дерг. Вай ваьшкара кегош ма дац иза. ХӀара ши гӀиллакх вай лардорий, оцу шина гӀиллакхах вай кхетарий, дуккха а вайна юкъара цакхетамаш дӀабевр бара.